Не болды? Шекіл. Әй, бұл сен ба? Мен? Әй, мына қапшықты арқалап қайдан келеді? Қапшық түсір жүрсе, одан кейін айтам қайдан келатқанымды. Әй, сен осы... Бөрік бай емессің бе? Толып әлем өкетсің, қалай танымай қалай ма? Қалай жағдай? Не істеп жүрсің? Бізде бұл айтқанда не ғой? Не? Қазақша айтқанда делдалмын. Ооо, ол не бәлі? Делай, потом дал деген сөз ғой. Потом забрал. Посредиксің ғой, а? Посредик. Тамағы не болған? Қырғыр етіп. Ой, тамақ бітті менде. Айқайлап ана реклама жасайын. Өзім мына колбаса сатам. Иә. Колбасаны қазы деп жіберем. Ана бір не бар емес пе? Дворняшкілерді. Соларды чистокровный, ана бір тазы деп жіберем. Сондай Құдай берген талант бар енді, бірақ мына тамақтан кетіп отырмын. Өзің қайдан келдің? Мынау не? Ішінде. Ей, сол қатын-баланың қамы деп күндіз күлкі, түнде ұйқы жоқ жүрген тыпырлап кішкене бір базарға барған едім, бір екі қозы алып өтпей сонымен үйге қарай. Мынаның ішінде сонда қозы ма сенде? Ей, енді күндіз күлкі, түнде ұйқы көрмей былай бағып қозып қана кейін сен өткізе алмай келе жатсың. Мен үшін қозыдан кем емес. Онда былай істейік. Сен короче маған мынауыңды тастап кет. Иә. Енді екеуміздің 10 жыл бірге оқығанымыз бар, кішкене енді мен саған бір жақсылық жасайын. Сен бір екі сағат барып қыдырып қайт, мен саған мына қозыңды сатып беремін, әкел ғой. Мынау дұрыс болды. Сен бірақ алдап кетпейсің ба?